Governu sei kontinua buka dalan hodi estabelese reprezentasaun Google iha Timor-Leste, maibé presiza preenxe kritéria ne'ebé iha. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hateten, governu sei kontinua buka dalan oioin hodi bele estabelese reprezentasaun Google iha Timor-Leste, maibé presiza preenxe kritéria ne'ebé iha. Tuir governante ne'e, kritéria prinsipál atu estabelese reprezentasaun Google iha Timor-Leste maka internet tenke ho velosidade lalais, no mós literasia dijitál, nune'e governu sei hein kabu submarinu fibra ótika ne'ebé prosesu la'o hela. Atu loke reprezentasaun iha Timor-Leste ne'e la'ós fasil. Tanba iha kritérius barak, iha kondisoens barak ke presiza atu preenxe molok sira bele loke reprezentasaun. Ida maka velosidade internet. Tanba ita-nia velosidade internet agora ne'e ita bele dehan katak ladún maka'as, ita sei uza hela internet husi Timor Telecom, Telkomcel ho Telemor, i agora foin tama Starlink, ita hein katak ho fiber optic ne'e, ne'e kondisaun ida ka kritériu ida atu bele YouTube ho Google bele aselera sira-nia reprezentasaun. Kritériu seluk maka literasia mediátika. Literasia mediátika ho literasia dijitál, oras ne'e daudaun governu liuhusi Konsellu de Imprensa, no mós husi organizasaun jornalista sira, halo hela literasia ba iha joven sira, iha munisípiu laran tomak, atu nune'e sira bele sente, atu sira bele hetan formasaun, oinsá sira-nia abilidade atu jere, atu uza média sosiál, liuliu uza internet, iha sira-nia plataforma, pájina sira-nian ne'e ho di'ak. Tanba ne'e mak servisu ne'e la'o hela, ami halo literasia mediátika to'o iha dezembru ne'e. Ne'ebé, iha tinan oin ita sei esforsu nafatin, ha'u hamutuk ho Ministru Transportes e Comunicações, ami rua sei nafatin halo komunikasaun ho Google, ho YouTube, i nune'e sira bele haree katak kondisaun loos ona, i sira bele mós bele mai tau reprezentasaun ne'e. Antes ne'e, Governu Timor-Leste liuhusi Ministru Transporte no Komunikasaun no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál aprezenta ona preparasaun sira ba reprezentante Google Sudeste Aziátiku iha Jakarta, Indonézia, kona-ba atu estabelese Google iha Timor-Leste. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.